Tengo que volver a atizar el juego porque ya está apagando. Está apagando y la leña está, pero tengo que conseguir más leña o chiribisco, no sé, para echarle, para que no se pague todo lo que hay. Ahí está. Y aquí hay un montón como de basura, como de volados de maíz. Todo eso se lo voy a echar. Es como de maíz. Ahí yo todo se lo voy a poner. Hoy sí se hizo un gran juego. Hoy sí. Pero ya se va a apagar.